atangka along tong thekthe ako alanglitum abang nangchang bom aphi laso apoisa kepi aphan kehang ahut nelitum lamchak kepidun ke India alongle abangke avelo. Inglong alongle BT la 90,000 pen chepajirdet nang pulo. Labangso abaido abangke pulo, longle abang en-e, 90,000 abangke nangvoidet nang. Non la, neli hem asor aphan, la, thu pen le cheng kachok. Non la, neli hem asor aphan tame, la, neli la, phar alongle pinangji pu pen, alangphan, ya, pachini bor pen, her kehap pen. Lasi la alongle chini la iphar ke ave biat lo. Chini la iphar ave pen alongle chiri si anke, la chiri si, tame chipuilo, la chiri si anvet lo nelitum alongle, ele ta avedet. Lasi la chiri hini la iphar pen, dak kata chipi bor ke alongle nak pensi nelitum la anke, lai, anke bangke. Nahok pen tame thekte pen alongle ta avedet lo nelitum. La-an chot. Nahok pen ta thekthedet ko alongle masi avedet lo. Along abang a-policy keklem thu abangke, alangli ke akejoi kelonglo aphansi kamatha. Kopilo ma pulo tangte, alangli ke chiri hini ra ekha hem abiti alongle abangke long nangji. Accha, long nangji pusita 90,000 le apreng alangli. Ke hala 90,000 apreng ko-an ma chokche labang nangchehang tame. Ke nonke arai bigha mate chiri hini ra ephar alongle abangke long nangji. Alongle ke la-an ke avedet. Konat pen lo ko olai. Mane ahem alongle pu, pini pina kecho ahormu sora bukdam pu le kimi ta kami. Longle ahormu la ko-an ma chiri si, chiri si lo, chiri hini, chiri hini lo. An jalo pakam ta thekthelo, pajum ta thekthelo longle ahormu ke. Lasi nelitum abangke non nanglitum aphan pachini abangke lalo, chiri hini ra ephar alongle ke ave. Ako kenangsotji. Lapen case ave, areng abu so sepin pen ingsamjin pen pajut nangji pulo tangte la chiri hini kipi pensi compromise thekji, lapensi langdon abangke lasi chetok thekji. Lasi non abangke nelitum aphan nangkeklem thu abangke dak thana along FIR kipi ateng pen lapen non policy keklem abangke lason lo je nelitum aphan hadak nangkapachetok abangke la neli ik aphan abang, tarik 3, labangso achiklo March, April tarik 3, Sunday, Bhompuru arni, alangliphan, sam apor monang hadak hem kangsam dengchek Bokolia thana along. Thana along dengcheklo. Thana dengchek pen aphi latum keklem thu abangke, longle jongsi nangkipi, longle jongsi long nangji tane chiri hini ra ephar ke long veng nangji. La mati ke nangjokje pusi pulo. Te alongle avedet pen konat pen longle atum nangkipi, alongle adang thektik. Ba alongle do, lason je la ta nangkipi ta chok. Ke nanglitum aphan nangkipi alongle ta ave, nelitum kipi alongle ta ave pulo tangte, nelitum ke konat along ke, pichitilo pen dam nangtum ma, vo ham lam ason, ingjar, nani nani ingjar, ta ingjar pupo, mo ekeng harjak lo pulo tangte, arveng abang harjak lo pulo tangte, konane langroi ko chok, konane dong jang chok, thilot lo puto, pini nangpo, lasi koson kachinghon, koson kamatha lo. Nanglitum ta kamatha jongsi mesen nangji pulo tangte nangchinghon ra, nangmatha ra, la chiri isivet pen kachekroi aphansi nanglitum aphan choningrilo, lapen Karbi Anglong arat atum tame laso media ahoi along pen kapachini ateng pen nanglitum ta nang ingsaidun tame, nelitum abang ahokpet alam chethanlo, teng abang nelitum kepipek abangke pini arni anta ningjejelang, aji lo ke ta ningjejelang. An si, laso athana along kona aphuthak along abang, iphan ke hap amatsi, alangli abangke aphrang ke, longle nangne poisa nai, non neliphan abangke kether kehap pen, alangli bajo abangke ako bhiti tame pusi, chiri hini ra ephar alongle, 90,000 pen alo chetok pen. Bangso along aphuthak along abangke, nelitum abangke chedonde. Laso alam aphuthak si neli Karbi Solangdo arat. Paklang. Labangso aphuthak along abangke court longlele, nahok lele ta nelitum abangke chedon tu. Then, la 90,000 along aphuthak abangke, la GDC alongle, BT alongle si, alangli han ticket. Lasi, ajale, kita laso alam. Alongle ke ave. Ako kenangsotji. Lapen case ave, areng abu sose pin pen ingsamjin pen pajut nangji pulo tangte la chiri hini kipi pensi compromise thekji, lapensi lamdon abang ke lasi chetok thekji. Lasi non abang ke nelitum aphan nangkeklem thu abang ke dak thana bare thea pipi ateng ke latum non polisi keklem abang ke lason lo je nelitum aphan hadak nangpachetok abang ke la neli aphan abang, tarik 3, labangso achiklo March, April tarik 3, Sunday, Bhomkuru arni, alangliphan, ani sam apor mo nang oda, hem kangsam bengchek lo Bokolia thana lo. Thana along bengchek lo. Thana bengchek pen aphi latum keklem thu abang ke, longle jongsi nangkipi, longle jongsi long nangji puta ne chiri hini ra epha ke longve nangji. La mati ke nangjokji pusi pulo. Ke alongle avedet pen konat pen longle atum nangkipi, alongle adang kipi, ba alongle do, koson de la nangkipi dia kachok. Ke nangtum aphan nangkipi alongle ta ave, nelitum kipi alongle ta ave. Nelitum ke konat lonte, pechitilup pen dam nangkok ma, vo hamlam ason ingjat, nani nani ingjat, kam ingjat pupo, mo ekeng harjak lo, tangte, arveng abang harjak lo, tangte, honane langroi klo chok, honane dong jang chok, thilot lo puto, pini nangkok, lasi koson kachinghon, koson kamatha lo ma. Lasi nanglitum ta kamatha jongsi mesen nangji pulo tangte nangchinghon ra, nangmatha ra. La, chiri isivet pen kachekroi aphansi nanglitum aphan choningri do, lapen Karbi Anglong arat atum tame laso media ahoi along pen kapachini ateng pen nanglitum ta nang ingsai dun tame, nelitum abang ahok ke dalam si thanlo, reng abang, nelitum kepipek ba abang ke. Pini arni ata ningje kelang, aji lo ke ta ningje kelang. Non tame media along pen tame dak ningje dakji. Reng kechipi chepajutji. Ke lenden kejutji. Ini masi ingsamse. Lasi lenden kejut nangji majok ta nelitum ta matha. Pen kelong nangji abang pu tame, athema madu ta ani thipo lo, apor ateng pen longle ta ani thipo. Ahok lo. Nelitum ta buji lo. Sitame upai avedet, avarsai avedet. Konat ke avarsai konat ma kelong adim ke bor-i nangkok, laso aphan ke apor nangji pon nangji. Lasi nanglitum tame labang ke nangmatha pon nangji. Lasi non nelitum abang ke la chiri hini phara alongle abang ke ave, labang ke court along ke kachetok dunji ko abang ke labang ke kroi masi kroi thekthelo, nangning oilak sita. Ako kenangsot dun ke chiri isi pen ampat ke avelo. Par alongle masi ave. Lasi nangta la-an si chini kan.